Góðan daginn. Í þessu myndbandi ætla ég að fara aðeins yfir hvernig við getum sett upp Python umhverfið fyrir Mac. Það er annað vídeo sem sýnir uppsetningu fyrir Windows, en hérna ætlum við semst að einblýna á Mac. Nú kannski það sem við þurfum að átta okkur á í upphafi er að á flestum Mac-vélum þá kemur Python þegar uppsett. Þannig ef að þið prófið til dæmis að opna svokallan terminal sem að þið komist í til dæmis með því að fara hérna neðst á stikuna, smellið á þetta terminal íkon og ef að það sést ekki á stikunu hjá okkur þá getið þið alltaf ítt á command space, farið í spotlight search og skrifa bara terminal hér og sleiðið á enter. Þannig getið þið líka startað upp terminal. En hér er ég sem komið terminal glugga og ef ég slæði hérna bara Python þá keyri ég upp Python túlkin, en við sjáum að hérna er útgáfa 2.7.10. Þannig að sjálfgefna útgáfan fyrir Python á Mac er nefnilega útgáfa 2, eitthvað. En í þessu námskeiði viljum við nota útgáfu 3, eitthvað. Það er mjög mikilvægt. Þannig að við getum ekki nota þessa útgáfu sem kemur þegar uppsett á Mac. Þannig að ég ætla að loka þessum glugga aftur. Og það, hvað þarf ég þá að gera? Já, þá þarf ég bara hreinlega að finna download fyrir Python og við getum til dæmis bara slegin hérna Python download og þá sjáum við hér að hérna er slóðin python.org slash downloads og hér kemur þá download the latest version for Mac OS X og hérna get ég hlaðið niður Python 3.7.3. Þegar þið horfið á þetta vídeo þá getur vel verið að þessi komið nýri útgáfa af Python, en þegar ég býð þetta vídeo til þess að þá er það útgáfa 3.7.3 sem er svo nýjasta. Þannig hérna neðst niðri sjáum við að það er búin til, það er verið að hlaða niður pakka sem heitir Python 3.7.3.pkg og ef ég opna hann með því að tvísmella þá er ég búinn að opna þennan svo, þetta uppsetningaforrit hérna, Welcome to the Python Installer. Og þá er raunverulega þarf ég bara að fara í gegnum hérna með því að ýta á Continue og fara í gegnum skrefin sem mun opna, sem mun setja upp Python fyrir Mac. Þessa útgáfu 3.7.3. Ég ætla ekki að gera það hérna vegna þess að ég þegar með Python uppsett hjá mér, útgáfu 3.1. Þannig ég vil ekki fara að setja hann aftur upp eða að setja nýja útgáfu. Þannig að þið bara farið í gegnum þau skref, þetta er mjög einfalt, þið svarið bara yfirleitt með continue og next, þangað til að þetta er búið. Loka þessu þá hjá mér. Til þess að athuga hvort að uppsetningin hafi síðan gengið hjá ykkur, þá getum við aftur farið í terminal og eins og ég sýndi áðan, ef ég slæði inn Python núna, þá er það áfram 2.7, við minnum til ekki 2.7.10. Þetta er þeim sjálfgefna útgáfa, þannig að þetta sýnir svo sem ekkert að það hefði tekist að setja upp útgáfu 3. eitthvað. Það getur ég nota kvitt hérna til þess að loka Python túlkinu. En ef ég segi Python 3 hins vegar, þá sjáum við að það startast upp önnur útgáfa Python sem er mínu tilvikið 3.6.4, ekki 3.7.3, en þið ættuð að fá nýri útgáfa heldur en ég er með. Ástæðan fyrir því að ég set ekki upp nýri útgáfa í augnablikinu er vegna þess að ég er að nota ákveðin tól í rannsóknum sem að er ekki studd í alla nýjustu útgáfuna Python, það er síðan útgáfa 3.7.1, þannig að ég er með útgáfa 3.6.4, en það skiptir ekki öllu máli fyrir þá vinnu sem að við gerum í þessu námskeiði. En það er allavega mikilvægt fyrir ykkur að þið sjáu Python 3.7. eitthvað þegar þið setið upp Python á ykkar eigin vél. Nú til þess að athuga síðan hvort að allt sé ekki fína hér og ég geti keyrt lítið Python forrit, þá gæti ég sagt hérna til dæmis print hello world sem er þessi klassíska leið, þetta klassíska forrit sem maður býr oft til sem sitt fyrsta forrit í einhverju tilteknum forritunarmáli. Og print er náttúrulega bara printskipun sem prentar út af skjáin þar sem ég bað um hérna,
Hello World er hér inn í gæsalappinu því að þetta er strengur. Það er eitthvað sem við tölum um setna. Og ég geti líka prófað að segja hérna print 1 plus 2 og á að fá 3, er það ekki? Jú, það passar. Og þannig að nú geti sagt bara quit til að hætta í þessum Python tólki, þessum Python 3.6.4 tólki. Nú, þennan tólk er ágætt að nota þegar maður er að prófa einhverja svona litla hluti eins og að prófa umhverfið eða gera einhverja mjög einföld eins og að prenta út Hello World eða reikna eitthvað út eins og 1 plus 2. En við notum þetta ekki þegar við erum að skrifa lengri forrit. Það sem við gerum þá, við getum notað það sem heitir idle og þá keyrir við upp með idle 3 og þetta er forritunar umhverfi eða forritunar ritill sem að kemur með uppsetningunni. Takk ég eftir því ef ég slægin idle beint, þá kemur upp gluggi með Python 2.7.10. Þið sjáðu þetta er mjög svipaður upplýsingar og komið því ég keyrði Python upp í terminal. Þannig að þetta er í sjálfu sér ekkert annað en skel eða svona grafíst viðmót á skelina. Þannig að ég loka bara þessu og keyra aftur og þá keyri ég þetta núna með idle 3. Og þá fæ ég mitt Python 3.6.4. Og þá er ég komin inn í svona aðeins skemmtilegra viðmót. Þannig að ég get gert nákvæmlega sama. Ég var með stóran staf hérna. Hello World. Og prentaði plus 3 skulum gera núna. Fæ 4. Þannig að þetta er svona kannski aðeins þægilegra viðmót. Vegna þess að ég get líka í þessu umhverfi búið til nýja skrá og búið til lítið forrit hér sem til dæmis gerir Hello World og prenta svo út hrafn þar á eftir og þá get ég sagt hér run ég vil að keyra þennan módul eða þetta forrit og við vista það fyrst. Og við getum bara vistað í einhverju sem ég kalla hérna test. Og þá keyrir hún hér forritið, hérna segir hún restart, hún keyrir hérna test.py sem er á mínu svæði, uses hrafn og skrifa út Hello World og hrafn. Þannig að þetta er eitthvað sem er hægt að nota þegar maður er að koma sér á stað í að skrifa Python forrit, að nota idle ritilinn. En seinna meir munum við reynda að nota annað þróunum hverfið. Og það er að segja á önninni yfir höfuð munum við nota annað þróun umhverfi sem ekki býður upp á ýmsa fleiri möguleika heldur en idle. En látum þetta þá bara duga í uppsetningunni varðandi, ég ætla að segja varðandi uppsetningu á Python fyrir Mac.